tere! No nii, mahutame ära. Jah, Tallinna nõukogu langetas oma otsuse, tehes siis linnavalitsusele ettepaneku kinnitada järgused neli linnaosa vanemat. Kõigepealt Kristiine linnaosa vanem Jaanus Riibe, kes on päris pikalt linnasüsteemis töötanud, olnud pikalt Lasnamäe linnaosa vanem asetäitja. Ja Tallinna nõukogu leidis siis, et oleks aeg liikuda edasi linnaosa vanemaks. Siis järgmisena Vladimir Svet, kes on töötanud Tallinna linnasüsteemis ja Tallinna nõukogu leidis, et ta võiks asuda kesklinna vanema ametikohale. Arvestasime ka seda, et ta on töötanud varasemalt 4 aastat ka kesklinnas ja hetkel siis töötas õiguskantsleri nõunikuna. Järgmisena Alina Tubli ja Tallinna nõukogu ettepanek on Alina nimetada Pirita linnaosa vanemaks. Ta on töötanud varasemalt Pirita linnaosas, olnud tööl näiteks Tallinna botaanikaaias päris pikalt ja on ühtlasi ka Pirita linnaosa elanik. Ja neljas siis Grete Sillis. Tallinna nõukogu ettepanek on ta nimetada Nõmme linnaosa vanemaks. Ja hetkel siis on ta olnud tööl Riigikogus, aga varasemalt ka siis erasektoris juristina. Nii, ja kokkuvõtteks ütleks kõigi 8 abilinnapea kohta seda, et nii kui linnavalitsuseski on siis nende hulgas väga kogenud tegijaid, kes on pikka aega seda tööd teinud. On nende hulgas neid, kes on pikka aega teinud linnaosas tööd, aga nüüd võiks edasi liikuda ja on ka täiesti uusi tulijaid ja ma arvan, et linnaosade puhul ongi täiesti õige normaalne see, et aegajalt tuleb ka kõrvalt pilku sisse. Lühidalt kõik teile. Aitäh!